Scheiße. Ja. Oh, ich gehe auch noch die T, let's go. Nope. Fast, fast, was ist das? Nope. Fast, was ist das? Nope. Kittet! Was ist das? Oh, nein, was? Ah, das ist Welle. Ah, Oh, come on, come on. Behind you, behind you, behind you. Hinter dir, fast. Behind you, man. Sicher. Holy Ist man. das Dreck, bro? Leute. Mann, doch. Ah, Ich habe gesagt, ich müsste die the fucking Sau. pro player, bro. No both. No both. Nope. No both. No both. No both. No bloody fart. Krass. No both. Gar nicht. No both. Shut the fuck up, he's playing, okay? No, You can't hear anything when we talk, okay? Shut the fuck up, okay? No. I don't play Minecraft. Shut the fuck up. Oh, good boy, good boy, good boy, good boy, good boy, good boy. You. Hat er jetzt Yu-Gi-Oh! Gesagt? Kannst du mir den droppen? Oh, zum Glück nicht wieder so. Jo. Yu-Gi-Oh! Komm, Stümmli, drop mir, Stümmli. Was ist, was ist? Irgendetwas droppen, ich hab kein Geld. Was? Wie droppt man den? Oh, scheiße. G. Hier, nimm das Zeug. Oh, fuck. Oh, ich bin so schlecht. 10 HP. Du hast doch kein Geld, was ist denn passiert? Ja, ich hab verbraucht. Molotov. So. Die Waffen sind nicht so billig. Ich hab schon Hast geschaut. du wegen dem auch Budget, echt aber- kein Geld, oder? Dem Budget. Ja, man kann Dem sparen. Budget UMP ist so schnell kaputt gegangen. Oh, Jungs. Nice, take the bomb, take the bomb. Ist nur einer One city, one city. Ja, das wird alle traurig, bitte. Nicht alle sitzen, wieder alle. Geil, zwei Kills. Yeah. Also wir können das immer noch holen, hä? Nur 13 Mal gestorben. Er hat so eine traurig. Nur 13 Mal gestorben. Fuck my life. Fuck my life. Einfach tschau, halt einfach schnell, ja. Was ist das? Ich glaube, der Stück ist am Sterben, hä? Habe ich da überhaupt das Team? Ja, es gibt aber ein bisschen Gas, hä? Ja, Munio. Das gefällt mir nicht. Entschuldigung. Ich bin hier Chef, ich bin hier Daddy. Ich bin hier halt. Ja, sorry. Wenn du einen Ace willst machen, musst du mich fragen. Währenddessen, weißt du, während dem Okay. So, wenn ich am Klatschen bin als Letztes, so darf ich? Dann so, nein, wir fliegen jetzt und sind mit dir. Ey, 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 ey. Warum ist niemand da? Wir sind da. Oh. Ah, stirb! Oh, ich komm. Wir lassen ein Stückchen zusammen. Try away. Jetzt kommt's. Schau, wie gut er ist. Der!